Kepala ini nggak benar. Cepat kan kau kiri ya, apa? Orang Kelantan ya? Yes. This is the design, so material. This will be the final design, what is going to look like. Previously, there was just a green ground and we commit the hole. Now we have changed it, now it's vision, it's concluding. The Aquilons, some meetings, it's going to have the ground, pitch, some northern stands, gather a number of people. What we have done now, eastern stands and western stands. We have done the eastern stands. What we are going to do now is complete northern stands, which have just done practice. And then we're going to do the southern stands, which is a bigger chunk. Yeah, so the total project is just about
Your Excellency, just to add, this project is only funded by government. We have our contractor, the construction behind us. Kabela ni mama kano. As State President at Malawi, Your Excellency Dr. Lazarus Makafu Chabwera, Olemu Amayatu Afuko, my Moniga Chabwera, Olemu a Vice President at Malawi, Honorable Dr. Michael Usi, Dona Zose Zaboma, Amayatu Mziga Unoasomba, Paramount Chief Kadula, Senior Chief Nome, Komanso Mafumosi, Amelani Babo, Bwana Machdure, Umbe Kujumana Bililwa, Kuno Kusoba, Shoyamba, Waife, Unduna, Dutokoza, Papiri, Pana President, Mudanena, Mawalo, Mufula Musite Zomba, Akude Basokoro, Zimakanga Dugudi, Ninkababa, Kabela Kani, Zongo Kamba, Leo Muntu, Akubela Kuzomba, Akabela Kuno, Akudabwa, Mawalo, Distedia, Yamba Mamba, Ibede Mugamba Gira, Atwakuno, Kuzomba. Speda mimene inakawidwa makao atatu. Kao yamba kunali kukosa kutunda kuno kuti kutioneka bwino pamodzi ndi holo iluku. Gawo lachiwiri kunali kukosa ground la mpira komanso mastandi amene mukwaonawo. Gawo lachitatu limene tiyambe posa kalisaba ndikumanga na stadi yena chigawo chakumatuloko izili kumawako. Bwana izizi zateka chifukwa cha chikondi chanu, chifukwa chokwenda kwakusomba, chifukwa chowametsa chidwi pa chitukuko. Madira muna ife kuti stadium imangidwe pa makono komanso pachafu. Zaka zonse zatisoni lipira akama gaonera kubaraka kabena kuplantayo. Anthu akuno
analibe mwayi olemera mpira olwomoti masewera olwamoti koma chifukwa cha chidwi chanu mwamangitsa kuti kuzomba kuno chitukuko chibwere. Mulungu akudalitseni bwana. Ndikudziwa kuti ngati kumbula kwati mwatikondera midzimu tayamba misewu yataka ameawa akumatsa mmoyo pang'ono anene dala amene mukumanga kuno kuzomba zimenezi chifukwa cha chikondi chanu. Mulungu azikudalitsa ameya tabwerane pang'ono tisanapemphe Bwana apatseni moyo Bwana afotokozereni sati tukukuku Kwanza ni Bwana kuzomba ndipo ndimaiso mukaba masuka kulifika Bwana ni kuzomba kuno. Ife kuzomba ni fano chokoza kwambiri chifukwa cha memwe nisadziko lino munabwera pampando unaisi kuzozina kukhala koma ilimu azinyambula zikozo sezo amazimaliza kunenda nda kuzomba ndiko yamika ko basi misewu yambiri imwe ndipasa kuzomba mama ndipo misewu yasinda molekera dawuliro fundi kumaso makamolekera dawuliro asinda feyo tsogolero wanu Bwana ule umusadiwanu kumalizaso stadium ino ifwe namba 2017 tikukundira nutsogolero wanu memwenesera muli maliziraso stadium ino kuti andakusomba ndikebe nimwayione akasono siyana kuli Bwana ndikuthokozeni ziko kwambiri Bwana tifuna kwera kuno ziko. Your Excellency, ndimawotema ndikupembe mwabatse buli anthu ziko mwambiri. I have to move this side. Morning, what's up, man? Anduna local government, unity and culture, Komaso, Dunazonse, Mulibano, IMP, Lima MP, Anganikane, Nagona, and Mulibano, Amea, Lima Councilor, Paramount Chief, Kaduya, Komaso, Senior Chief, Mulumbe, Yuondiana Nduza, Marizani Musanga, Garamu, siku limetakala limoti nitaongea limoti game bana Agocha Sports Council yonse lero tuonera progress ya ntchito ya kuno limoti chifwaine pamodzi ndi vice president pamodzi ndi first lady tati tidzaone kuti kodi kuno zinthu zoyenda bwanji. Moti takondwa kwambiri chifukwa ngakhale ndondomeko ya project yafika pa 45% koma tilakalaka titathamangitsa kuti zithe msanga. Cash flow ya boma yonyemerana kwambiri koma kuno ngati kabilo sile yakale sizonse acheya kumsika kuti kampanonso abebani nango waona nangasima timudziwe kuti naadziwe chimene tifuna tione nchakuti chilichonse chimene chayambidwa kuti chithandiza Malawi
chisainike panjira, chisaimire panjira, chimalizike bwinobwino kumaso mwa luso labwino. Ndipo kufuna kuti ife kale timabwera kuno community ground ndonera mpira lero sitikuitiraso kuti raundi yake ije ndiiti chifukwa zasizika. Ameya zikomo kwambiri. Tili chikhulupiriro kuti mzinda uno monga mwaona misewu ikusintha mayendedwe a mkati muno, ena amalidandaulira dzulo kuti zimene mukuchita kuzomba chonde chikaniso kwina chifukwa kuno tsapa kwakhala ngati chitsanzo chakuti misewu ndi zitukuko zikuchitika moyenerera. Ndiye ndifuna ndikuthokozeni nonse chifukwa cha mgwirizano wanu kuti ofuna kugwira ntchito yakuti titukule Malawi limodzi, Malawi aoneke kusiyana ndi mmene amaonekera kale. Tere kuno tizidzaonanso International Games chimodzimodzi mmene timaonera m'mizinda ina, chifukwa kusinthika kuchoka pa capital city muno kuzomba kupita ku Lilongwe kubwera kuno university tsopano imene yayamba kuonetsa nkhope yanyowani. Chifukwa cha chitukuko chonse tifuna kuno zitukuko zisasiye koma zipite patsogolo, chifukwa sile ino ndi sile yokondedwa, ndipo mbiri yathu ndi chiyambi cha dziko lathu. Ambuye akudalitseni nonse, tidzakumane pano tikuonerera game right. Zikomo kwambiri, zikomo. Have it.